Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari anaknya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom Manginang, selamat pagi. Salam perhorasan, salam sehat, tetap semangat di dalam Tuhan. Jala di dia peho maringanan sadarion mangulau tatang yang nami Tuhan tamana mangaramoti daging nang to dimuna di parmahani hamu di tiroya ka Manginang asa jupa akan nahinalomohon ni rohani debata dinguluta. Jala totong masa dia hita manangihon hatan itu hata barita nauli di hita Efesus 5 ayat 20. Manotong mahamu madok mauliate siala saluhut tu debata ama di bagasan goar nitu hatta Jesus Kristus. Ucaplah syukur senantiasa atas segala sesuatu dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus kepada Allah dan Bapa kita. Demikian pembacaan firman. Bapak Ibu Saudara-saudara, singkat mudah dimengerti ya. Ya, tidak bertele-tele. Mengucap syukurlah senantiasa atas segala sesuatu. Atas segala sesuatu. Jadi bahwa kamangina nungatahe tadok mauliat itu dibata anak kining dibagai satang yang tak. Jut sayu parmahani hami hita saunang lupa martang yang pangodianon. Huhut ingot madok mauliat di sudia kadinggan bahasa ni debata dingoluta. Parmahanion na pinasahat ni Apostel Paulus tu huri Efesus. Patut ikon hangulu honota. Asa ido tutu hapor siota. Panid dangion ni hapor siota. Ahape masa di nguluta. Tuhatta dodongata. Jala tuhatta totong na mangalehon akka apul-apul na sumurung dohot akka silas ni roha. Molo pesipata roh akka paru kilon. Alay dung salpo paru kilon ni Roma akka silas ni roha. Di baheni akka manginang. Ahape ulota sadarion. Di dia pehita mangula ulota. Ahape namasa tentunya tiap kamanginanga ahape namasa tetaplah mengucap syukur. Sepertinya memang konyol kedengarannya, agak aneh ya. Bagaimana mungkin kita bisa mengucap syukur padahal kita sedang menghadapi situasi pelik. Kita sedang menghadapi tekanan, pergumulan di pekerjaan, di kantor, di rumah, di pasar dan lain sebagainya. Tetapi memang demikianlah halnya iman orang percaya kepada Yesus Kristus. Danggabe paru kiloni mengabati hita madok mauliade. Ai dakolan akka ya bantuan-bantuan atau pabahenan ni dewata marhite nama ya na palua hokita senaka baru kilo na naik si hamula de honota te dakolani alai hola dungo hita manugo amanginang dungo si puroman hudul hita jugu kita tabereng mangulu dube hita hosa hanguluan diuduti Tuhani di hita. Nampatut doi ikko si halas sonota di perdalanan ningulu tahun. Ay di loas dube hita mamulis ari-arita. Jalo totu di loas dube hita menikmati segala sesuatu yang ada di dunia ini. Di baheni amangenang bersyukurlah senantiasa atas segala hal. Ay memang idu na pinangidu di debata di perdalanan ninguluta songonak kana porsia di ibana. Maka Tuhanlah yang memberkati amanginang satu hari ini. Dan Tuhan jugalah yang menguatkan hati dan pikiranmu untuk senantiasa mensyukuri segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita. Malum manasa sahid, tarapul nasa arsak, di parrohai hamu akan merlas ni roha. Tadeho mabukwede nomor 124 ayat 2 dohot ayat 3.